Tere, olen Viktoria, olen ruumikoja asutaja ja sisearhitekt ja ma mõtlesin teile rääkida natukene, kuidas online sisekujundusteenus välja näeb, mis see protsess endast kujutab, kellele ta mõeldud on. Et võib-olla ta sobibki kõige paremini selliste üksikprojektide või väikeste projektide puhul, kui näiteks tahadki ainult vannituba või elutuba kujundada. Et ja samamoodi hästi, kui on näiteks tühi korter uus arenduses, seisad keset tuba, vaatad ringi, ei tea, kust alustada. Et toome näitena, et tahate elutuba kujundada ja pöördute minu poole, soovite seda onlainis kasutada. Et me palumegi siis alguses teha sellise põhjaliku ankeedi täita. Et seal on hästi palju küsimusi just, et me saaksime aru, mida te soovite, kuidas ruum funktsioneerima peaks, kes seal elavad, mis stiilid teile meeldivad, võib-olla ka materjalide osas, et mida te tahate, mida te kindlasti ei soovi kasutada. Me saame hästi hea ülevaate sellest, et selle põhjal me teeme siis teile lõpuks oma eskiis, soovitused ja plaanid. Aga järgmisena ma kindlasti soovin, et tellija saadab põhiplaani ja joonistab sellega siis ise või tal on näiteks TVG alus arendaja poolt, arhitekti poolt antud ja seal peal võiksid olla märgitud kõik pistikupesad, lülitid, seinte mõõdud, uksed, aknad, kõik selline vajalik info, kõrgusinfo, eks ole. Ja kui see plaan on nüüd olemas, väga vajalikud on ka fotod ruumist või video, et me kindlasti väga palju aitab kaasa selline 360 videotuur, mida te saate kas või oma telefoniga teha. Et see annab ka päris sellise audentse mulje, nagu ma oleks ise kohal käinud. Ja kui kogu info on koos, siis ma teen teile sellise põhjaliku ruumi planeeringu, kus on näidatud siis erinevate proportsioonidega mööbel, mis teie korterisse või elamisse sobiks seal. Tõenäoliselt, kui te olete valinud selle inspiratsioonipaketi, siis on seal toodud ära ka mööbli soovituslikud kohad. Ja teiseks me teeme kindlasti 2D visuaalise idee kavandi, kus on näidatud selline üldine meeleolu ja toodete valik välja toodud, mille vahel saate ka valida. Teine kord on seal peal siis näiteks 2 valikut, et siin näiteks on siis küll ainult 2 vaipa valikus, et sellele tellijale sobisid juba kõik meie valitu tal sobis. Aga kui on nüüd see info mul olemas siis ja teile edastatud, et siis me teeme videokõne ja videokõnes me panemegi siis nii-öelda näod ja nimed kokku, et saame tuttavaks päriselt ja räägime läbi selle, mis ma teile just saatsin, et kõik minu esimesed mõtted, mida ma siis soovitasin, et kindlasti sellise nende ruumide puhul siis ma alati vaatan, kuidas ta nagu kõige mugavamalt lahendada, et oleks funksionaalne, kuidas kõik inimesed sinna kenasti ära mahuvad oma tegemistega ja kõik asjad leiavad oma koha. Ja peale videokõne vastavalt soovidele ma teen siis uued tehnilised joonised. Nende põhjal siis juba te saategi tellima hakata tegelikult, et seal ma toon välja ostunimekirja, kohandan seda ideekavandid täpselt selliseks, nagu me kokku leppisime ja teemegi, jah, on selline
põhjalik ostunimekiri, kus on kõik materjalid, mõõdud, erinevad, kõik need lingid, valikud, ka alternatiivid, et ma kunagi ei suru oma sellist oma nagu asja nii peale, et ikka kõik on teist lähtuv ja täpselt nii nagu teie, teil seda vaja siis on, et alati teil jäävad vabad käed valida ka alternatiive nendele minu soovitustele. Et sellist teenust, online teenust on võimalik tegelikult kasutada. Olen teinud 3 paketti ja nende vahel on teil võimalik valida siis kas selline lihtne ruumi planeering, nagu enne läbi jooksis, või on ka ideekavandina on ju moodboardina see teenus, et seal ideekavandis ongi kõik, noh, rohkem sellist visuaali, et põhiplaan on ju ainult 2D-s, et see sobib eriti hästi siis, kui näiteks võtate kaasa ka olemasolevat mööblit, ei tea, kuhu seda täpselt nagu ära mahutada, kas üldse mahub või peab midagi muud sinna vaatama juurde. Ja kolmas valik paketina on siis terviklik sisekujundus. No seal on nüüd kõik valgustusplaanid, siseviimistusplaanid, sisaldab ka ruumiplaani loomulikult, et ta on nagu kõik asjad koos. Et ainuke, mis nüüd online puhul erineb, et kui ma tavaliselt käin ju ise objektil kohal, ma mõõdan, me käime salongides, viime läbi ehituskoosolekuid on ju, et siis sellise online puhul te teete seda kõike ise. Et mina väljastan teile siis hästi põhjalikud materjalid, mis on selgesti arusaadavad, üheselt mõistetavad ja alati ma olen olemas küll ka meili ja telefoni teel, et me saame nagu küsimustele operatiivselt vastata, et ega ma teid hätta ei jäta. Aga üldiselt jah, et see inimene nagu ise võtab need mõõdud, saadab mulle, teeb videod, pildid ja siis me saamegi niimoodi hästi edukalt toimetada. Et ma kindlasti soovitan seda teenust katsetada ja proovida, sest et ega kellelgi meist ei ole ju aega tunde surfata kas internetis või käia poodides sihitult ilma, et nagu täpselt teaks, mis plaan on. Et seda peab eelnevalt läbi mõtlema ja ma hea meelega olen teile sellega abiks. Ja kui nagu see teema teile tundub huvitav, tahaksite proovida, siis siin video all peaks tulema kogu vajalik info kodulehele ja materjalidele ja ma usun, et oleks väga põnev teie järgmist projekti koos teha. Aitäh!